Ikan. Kita mau lihat ikan. Hayo. Hayo. Kita lihat ikan. Di mana ikannya? Oh, itu cicit. Wow. Tuh. Besar ya? Pelan-pelan. Ikan. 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 Tuh. Wow. Tuh Gipsy lihat ada air terjunnya. Tuh, ikan. Ini ikan apa namanya? Yang besar. Ikan apa? Ikan koki. Ikan koki. Iya, ikan koki. Ini yang hitam ikan apa? Sama ikan koki. Udah lihat ikannya, mau kemana lagi? Hati-hati ya. Wah, Gipsy mau lewat jembatan pelangi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ringan. Wah, jatuh. Ambil. Oke. Taruh aja dulu di sini. Ya. Gipsy mau main apa? Oh, perosotan. Oke. Pelan-pelan naiknya. 1, 2, 3, 4. Siap. Siap, turun. Berani? Hitung. 1, 2, 3. Hitung. 1, 2, 3. Wow. Berani. Main mana lagi? Ayun-ayun. Pelan-pelan. Ayun-ayun. Sendirian ya. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Awas, awas, awas. Pelan-pelan dong. Hop. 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 Itu apa? Jungkat-jungkit. Sama mama sebelah sini ya. Gipsy pegangan. Siap? 1, 2, 3, 4, 5. Udah? 6. Mau main mana lagi tuh? Wow. Mana? Wah, main apa itu? Main apa? Main mana? Awas. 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 Dedek. Wow. Tuh, tempatnya bagus banget. Wah, Gipsy
Gipsy lihat, itu ada bebek. Wow, itu ada bebek. Ada bebek. Tuh bebek. Ayo Gipsy, kita mau kemana lagi? Wah, Dede mau foto di situ. Apa mau lihat apa? Gipsy mau lihat apa? Yuk ke atas yuk, sini. Tuh, banyak anak-anak yang lagi main layangan. Tuh kan? Tuh, kakak-kakak. Panggil. Kakak-kakak. Bebek. Oh, hai bebek. Bebeknya udah jauh. Hai bebek. Hai bebek.